لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. بعد نقول nga ala jayi ka tentu manso men atala jarta tentola nga ala jayi ka tentu manso men afanga folo sawata ka fan jayi ka fan tentu jannin tentur lalu ka tentu ka salikila nyumama sallallahu alayhi wa sallam kila men atala fisiyata ala la dafin mume beti kila men mansatallaya kinan basiran wa nadhira sewandiroti mumina kendoliyen bara nyumma barola wokola arjanno le bo noma imari labandulaski arjannoti ka muminol sewandi wala kama silandiro kenin kafirol fanalla bara jawo barola men alabandula astake imari yema siboti masibo men yema amira wala bandula sitake mintoti wala mu jahannama kima konoti ka kafirolu kema silandi wala wokola mbadi muslimolu ngali mume be konton mbadi muslimolu ngali konton banko ton kon nano mume beto muslimi yala konton dirola badi ya konton dirola anin famma jiyo kontorola arjanna dingol la konton dirola ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alibadi malam Yaqub Cissé wala kali konton aketa famoti bartana ta khairalem alhamdulillah komen ndalitala nyamenna ni nyo wato sita kana kakachali sammanan natale mu muslimi ya kacati natale mu nyo hakkili bulandoti natale mu dino la ko kacati nyen kammala ko fo mbesidun ala la manta be ngokono mazata la yanfa kono yawmal qiyama ka arjanno soto ka kisi jahannama jawola masibola imma kadunje hanin bimbe kontinela wala kacha bundatu mbale janjanning wato badila na watu men insha Allah koma tambita nun na kacha bundatun beloring hada madungolu dammalu tema hakko ntumbe wakacha kanenu nye muslimi ya dino barama lulo lem wa barama lulo aye filifalol le soto anim mejenjolu maana bento telonola ay sabati ayatara imam fella baramanilu kan foka oto hakili tubaki muslimi ya dino nata bala falela ani hinanteya ani kanyo kalamuta kanyo hakko fanambori bari anata ke kaba kuoti bake
anin miro anin silanya mun kan shaytano lanatullahi alayhi bi shaytano ye latinyaro warata muslime kundato baki shaytano la silame sengolu men akema siti muslimoli yen doli beje naye kutila isiwo mira siloti jongo nyanta bulala men noma kunun nsafa nyen telefulo kono mbadi mado yanyinin karo ke bunda dola je bunda nak akata ki jafaroti bake andum bi a janjanta duniya kono a janjanta na bankolu kan satawol kono kordali kono ngan hakkilo tuje ku bake komanto nana ya kaca kele nun kake forumol kono hanin bi mbedo mandin kacala kono ngana continue na wala dato bade muslimulu saytano asembo warata bar saytano la masiti kuwolu muslimolu sa hakilitu bake shaytano tata bi fadunta futubungo kono kaku sambanan meyalon ko abaralali yen akete teli yen kunyimati abaralali yen akete teli yen ila miro sababu kammala fo asi tankandi shaytano la ayatara wotumole ayedun shaytano bulu wala mu nyimma siba fengoti ikamen kumandi ko taba anyon fenjawote keri kila sallallahu alayhi wa sallam aya bange kisoni nemo be kilay ako man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati'a fa bi lisanihi fa in lam yastati'a fa bi qalbihi huwa adhaful iman aw fa huwa adhaful iman ila ko sallallahu alayhi wa sallam nali ma siboje akana ale ku jawoje abena kan society kono imma muslimiya dino kan alakata aliye ku jawonyin aliya bondi albulola nin ayatara alma wakeno kato jihado momenti bi wala musataroti amanke fangala keloti bi wala tina kal sabon dal bulola mana ali kelo ke faibo nali ma wakeno al sabondi al dalula al nangulula nali ma bono al dalla alla diyamulito imari sa kon isonde me okono barka kuwo kon sonde me okono nak wala mu limani ya belam furingoti foka silan alala ke barato fo kumatu shaytano ye kutu itela ite muslime dinto ite muso musdindingalam bang e bota musdindi ya kono lam bang fondin kewle muyti bang idunta keba ya kono le bang
dalila jon kamma ikebe janne bang imay kete jam bang ite kata fenta miyalom posnolom ka ke fang jato bala wakola kotake ikana siro soto je yesira wasiro be kola kotake askuran jawo fanan sabuima wa be fanan kola kotake ake futu ke fanga jato la nidiya bondi jato bala la ilaha illallah ku jaw jalle kafta nyoma jang me ala kili wakilim bunda isikachala fajanni wat jumayta bannola ye fengota mengalon ko posnolem andung wo posno nyin kake sababoti ake ketundi ake sirandi ake tundi kila dum sallallahu alaihi wasallam aya bange ako sira fe wo sira fen adomanding warama abe haramu tale sira fe wo sira fen adomanding lembang awarama le mubang abe haramu tale woto wo kammala aka wokera ake sirandi wasiro fanan bunda borin kola je ijanta ka arjanno nyinin ifutu kew membala abatola anin abulannomola asina wo futu kew jatola nidiya bondi te jato bala aka sabu itabukana sulano wo futu kewla nidiya jawo kan saitano la silame son kan ibulata noma folabango eta ko ke fantan kandi na ayatara ko futu ke wolte jam misal kama e ko ke fantan kandi tulungola ayatara e ba ku ke kam men jawyata katambi fango mume bela kato nyinga ku jamale kaf nyoma abe courant dile marigi jatola asina muru kotake askewala ni diya boy jato kono etena ke buñano la kotake ni sa hormano imani sala nyanto keno way andu nyimbaro femba amanke kafako kafir kundalem muslime kundalem abe satawli kono abe kordali kono fombe bitilo men fon kono hani dindingolu be dunta kono la nyimu munkarato le timen kila sallallahu alayhi wa sallam akafo men na momo ye fen jawo je ye ku kondingi je ku jawo je ali kelo kala ali ya bondi nalma bondi no kelola ala bondi ali ningola al dala ni man kuno nyiri beto ya kon isonde no kon abala fana miro warata moya fo nyen ako ala futu musoya ajabiyala akai ko aya dandarla pour nyin kamma ay bonyin al haloto musoy mum fo kew ya kay ko imalon kan nidiya men soto nyin tababala woni nidiya la tambitan kam men soto ite kew bala wala ma futu kewti subhanallah sayin ifele inata futu saitano ye ebe futu ka yara inin kew men ka diyamu yara yewla futu o sale yara sayi be futurin saitano le yen imalon ko be futurin saitani le yen shaitano kumandi kela iblis lanatullah alayhi wala muy futu keti iblis kumandi kela de bayri iblis la yamaro isontala iblis la masito isontala
faye kutunoyla ye ke jaato la kuwo jindila a fela ya sababu sayin sariyanga ye bunda men landi kewoni muso tema ni muso isobita la nusujala ala nun kotata la imala fanto warola ite ke kan alqur'ano ya landi suratu nisa wa suratu nisa'i mansatalla ya dalije abe musola ponismeno kono kewoyen ke da kuntu musola futuwola fo tili kilin tili fula tili saba akana tambi jeyla ibajela muso membe arjanno nyinin kan abe ala kanurin abe la firin futuwo barakola ana barajola adingili ye baraka ni kuntu ta wala ye kuntu wala tili kilin tili fula tili saba abe daji ko mento aba bulala wa sababu kammala kaje kula be choma kanna ten nyintili sabo kono lan tenyanta bara kendolu melikela mensi keo juso landino nga arjanno sotono abe ko nawo baro beti nyata la nyintili sabo kono barbi aka sabu isi kuntuno musola mensi ta karo fo kari fula kari saba ma tora ata tora la nyandi bayda beta kodo bondi kan beta nyimma siba fengo fen haramuri ngomen sanna ifanga jato yena dum bungo kono yela yena woke ifanga jato bala yesiro soto wa kono yektetu mununke yesira yetu ete muslimeto ekobe ni dia nyinin ka wala subhanallah mbadi muslimolu dunia sa malum beta kanda men imman kabo minto le fonkata minto nsim fanyinin ka jela bake mbe bo kannam minto le anin kata minto le fo aya tara nilama nyimire ya tebulu bang montorola wati wo wati si dankuno alalale montorola miniti wo miniti si dankuno alala montorola second wo second si dankuno alala adi ni sila fando mentate bete dantela wo sila fando lela walatina lundo sana Umar radiyallahu ta'ala anhu almu masatalla nema lama alala nema jongolem alamu ala yala nemo jindi akan jidi akan annahu sanna Umar ko dakhala ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fawadadahu yabki shena Umar ko lundolem adunta alala kila nyumma kan sallallahu alayhi wa sallam akay kila tara kila be kumbola kumbo nyala me yalan ko asembo warata faqala ma yabqika ya rasulullah shena Umar ko kay ko ita alala kila mun kula ke kumbonde mun keta qala kila ko senna Umar yeko akhbirni Jibril alayhimussalam akay senna Jibril le yen kibaru alala nema jong alala kisi jongo anna Allah ta'ala ko man sakallanko man sabu nyaringo yastahi min abdin ako alaka kamalu ala jongola yusayyiba fil islam jongo men baluta muslimiya kono foyeti ko yo soto dino nyin kono ebe muslimiya sansan kono
ebe balu ka wa muslimiya nyin kono la yena sataran keya an yu'azzabahu aw an yu'azzibahu masatalla gane marigi ke e yagan kata ke dundi ala jahannama kima kono afala yastahi sayx min Allah fo aya tara ite marigi itata fedun taw kebaya kono ebe kabirim fondinke ya kono bang fo etilin taw kebaya la bang fo aya tara ifananta wo malo sotola alala bang min Allah masatallala an yu'azzaba ala taala man soyene ite marigi ta ke yagan kati yawmal qiyamah kila ko sallallahu alaihi wasallam ko senna jibril kay ko ako ala ko amalu tawalale yetar ni muslimiya dino kono yawuluwa kono yemenga kono inyae fanwa kono ibela salola ibela sunguni la jakabola yeta fosaya ene soto kono yawmal qiyamah lolungula ala yene mutay buloma eta sunna salila ay dundi ala jahannamo kono sana jibril ko kila sallallahu alaihi wasallam mazatalla ko amalta wala le kaw kala jong ala jondi wala sain kila kuluma jita wala la ak say dalila jong kam masilan nuwo jondi ngolu dunta malula wala nyo kane imarigi soto wa imma yamalu alala nkanyim bunda men foten folo nga jube eta marigi men kama nyin tabanna tabala ebe modo be jutula modo la silo kan abe dolo min kan abe sirarin ebe fan fisiyande kan ati kane fan fisiyande yatide ina bebe lo kan ina bebe class killing kono class killing wodolo minna men be sirarin silo kan ina bebe class killing la kono aka sira le ka sira aka fen haramuring le may ka fen haramuring ma sirato abe sirato sirala sirato abe sirato kila du ya bange sallallahu alaihi wasallam ako sirandin siraba abe fen haramuring abe haramtan sirandin o bang siraba bang abe haramtan نلم خطوات الشيطان شيطان الاسلام سولت ما ستلاكو ولا تتبعوا خطوات الشيطان على كربلا الشيطان الاسلام سولو نوما ابكو مسول من تعالى كما ستي علي نيالي كوتو شيطانو بالي بلا لا نيم بار جاو مسن سي فالو ملولا على كان الشيطانو نوما جي نالي الشيطانو نوما جي askal bulu nimi soti men sembo warata esidoje biabe fola la dépensola barata fola la tabasongola ndamalo men fe sifa fam mun tabati Allahu akbar ala bula tabamala du ali tababula a haramu tale muslime kilinte lola liyen lonna kilinte lola ka sata liye ko fenna mu meya no asidano le yake no a haramu tale yele suba sali yele salafana sali yele lansaro sali yele fitiro sali yele sarafo sali ye pare ke la yena fen haramu rungunyinke ini woyela imalon fojannim fanikeo ala sisule ni wala fala sini yota ñomo kaba ku balet aya sabu bi ay futula jama ñadundi futu kewlila femma wo sabu fañi fen haramuri ngo kaba ku walam de ad yawmal qiyama lo juro danteo
amantar je ni ala chance dila ita muslimo dalila jon kamma walatinna hadamadingo nimmo tata fadun tala barzakh ala kabur ko kono fengo folo men si diyamundi je wala mo alati ku bala be jongo nyaato men sembo warta de nko atu imatu atu imansong atu imansong isina lafi atule faye lundo tatu nola hadamadu wa hadamadin niye bulu teto yele kele muyti muslim muyti bang ibulu teto kono jube bang ebe marke sabajele bulu tete kono saferi sabajele bulu tete kono seri sabay bo jele bulu tete kono kanake nsake niyake isaji kanake nsake niyake isaji man fa'ala ma sha'a laqiya ma sha'a men diyate yeni ka tula kela men man diye ni wala ka ben tusurun kafon ko wati wo wati men diyata nye moto eta ko tusuru be bulala wala la wato mume be wallahi men man diye nye gara soto be ta jila wala to lumbe soto la men man diye nye gara soto be jila jeli hadama dungo te nyimbe jube nyi nduno bebe laari ngete kungo kan ibeta kan dulalo te betilin kan dulale la betilin kan nyela manje long inene man taje mo mambonan je men sa silo kenya foyen iman silo nyin kenya long ila paso sita la banga mansi ima long a paso ka jo jallela ima long bariyalon ko joro le be silo kan andun kayti nyinin ka la be silo kan e ke nyinin ka kayto lu melula e man son ke la kayto nyilu dada melbe nyinin ka la silo nyin kan wol me te long imam bala fa soto yeng bala fa be denne la kayto la bete yale la ni la paso la timmo ite dun to katala ban silo dun tago nyinte bayila ite la paso fu mandi la bang ya timmandi yela kayto lu dada wala musila jon tagamoti wala mul akhirati yawm al qiyamah imaje hadama dingo nin kabiri bena wo duniya nyim bulala duniya la ni diya men aye marasa faye londi alayen aye marasa duniya la ni diya kan foye badi yal kuntu ya sinyo yal jawya aye marasa iketa mo dundarin tawti i sonde me wonatana kuliya fa waro fateto anim famayito duniya ye marasa inata ke mo kurumbati iketa dabar kela bati iketa hasidoti duniya ye marasa iketa mo kutun kanna bati duniya la maraso kammala man hadamadin kilin selendi fankan ite kenna mire yato fente te santo mote te santo ite lebe fongo be santo la ilaha illallah wa duniya ni meye marasa nilungo menna ni o commence ta kaboy jato kono e kanni mi so commencé kabiru wolu Allahu akbar duniya la folo jato ke kumandi watu moy bota nyin do ku bani nyin ku golem ba kono ku dimindim ba kono duniya la kole ya danta dame l'akhirata commencé ta wala to wala mun yola bo jato kono ti bara nyumma bara kendo le kawo bundali sone yandi yetari ete ba ke kan juruma la sappi kan doron tintimbo ka jurumo la sappo kan sappo sama sanal gawolon ne jurumo ni sappo seli telalu melna ka selo te wala galo na muno jurumo ni sapoti ni ga jurumo la sappo kan abe tintilal doron wallahi abe tintilal doron ha kabirinje
duniya sito bula si nyininka nyin duniya me ye bula nyin bela duniya la nyin ni diyalu yelo keyen ye kela hakol filije tenata ni diya do soto men tamita ni diyala inyanta men nyinin nay futu kew bala ye arjanno soto e dingul ye baraka femma wo sabu ko fotta tabala mu ban taba femma wo sabu fanyin taban nyin taba jawo wala yo sabu yi kawle ma abe fonola abe konolu diminna katu ya fanya wanyala ma ikaka wol ke mari gila ake fono ke konolu dimin ke sirandi ke balakulolu lamfu eta subhanallahi wa fono la eta la ilaha illa allah fono la eta ala jayinola walladhina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala dhunubihim yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi ala ko na jonkendol mel kan jayi ta to ina to si to lo to ila to ete ye laita ala jayinola isira tay ketu tay tuta eta ala jayinola femma sabu kebe ni di ala nyinin kan mun fembala me ala ko fana haramuta yana siro soto bala ibukana sulo soto futu kela inata kola diyo ke kewala inata jutu wala imanna kawama nyim fen haramurin sababu kamala fa innaha munzinatun nadhifatun fatruquha fa innaha munzinatun nadhifatun fatruquha munzina ala tuje fen toliringolom fen tiñaringolom tumbolle bato ala fay fen ñambaringolom ala fay ala fay duniya law ni diyamen be yebula wala duniya folobe duniya be diyamule ni lumen ni o bante jaato kono duniya be diyamule yen ita hada badimo asafe ya ibn adama atrakta dunya am dunya taraktuka hetale dunya tuje fo dunya le tuje malaiko safoye kote ka to kuma kan kilinna ita hada madimo biti la moy de dunya ka kumeye hetale dunya tuje ban fo dunya le yete tuje adaniya dunia fan koto adaniya maana adaniya alfaniya ad-dunya dana adaniya alfaniya fama me yalon asutuyata ban fennemu abe bannale ata bayla mok ita fata lu wolu tala dunya wulitale ntulo bala wato mumebe tili wo tili tulobe sangola tili wo tili tulo bala tili wo tili ni maje nyale samoy lu wolu ni mamoy ni maje samoy lu wolu ni nyamaje tulo samoy hanin bi dunya me ke man kew yano dunya ko ne man kew yano dunya ko dunya sa fay ko tele ye bonte to fontele ye boyto bar kumo jabo wala binyito wallahi dunya le ye boyto ni wonata tembo me lo badi l'akhirah boli lo badi masutungolu e wulu nyolu ko ke nyolu wala man na sule tala salam ko tan ni wato men fanga ditele na wato kabe tambila doro kaje mo wol damma kala fi pasla nyobulu nga salifana la fa salifana fe la be tambila diamo siyata nga kumolo teng ngata tadula le jam fata molu tadula jam fata sama ko man koy ala ngata asutura dunia fatela ibadi ngolu paste koto e wulu nyolu pastela e mansula sila yedungelo bunyimma kono e mansula yelele lara nyumma nyin kan ilo ganyila nyinni la gas nyalolu le ilo fani nyummalu le la moto nyummalu le ilo frigolu le min fen di mal katara mel kono ilo teri kendolu le ni mel ka kacha di mal ke ilo garam place di male kasida men wol betuta dunia jang ye moro me tar dantan din kono
men ni baluri ngumuy fangato sanna yakara yake complete yadun abadan ye mormora ko kali bambang e baluri ngoy sikarbani jiyota ya may la fanole bala bar wo tembo me futata wo tembo to wo sera ma fengo nyili ba bulale nyaali ba male nyaake solu kan itulolu inungolu idalu kama dulale to da me yalo ni be baluri fangata karbani jiyo mala woto la de la ilaha illallah malaiko sina fay ko bari beta kan taba silo le de silo nyin jam fatale de nyinin kar lalu siyata silo nyin kanne de adu silo nyin sila fulale beje sila do street light o sotole sila kan lampo sotole jebe lerling bar sila do di bole beje de lampute je andi kiline be silo kam malam fa lampol be bulu lalaban ela courant men nyanta malala silo kam malam fa kaspa ka kono laban courant nyin abeta kan nga nyamala bang way ma yetro so sotole silo kam bang non ta di bobe jele de bardulado be je nombe mala kanne dorong ni yetilin dibi kono silo nyin na falampu be bulu bang eta dum man silo lon sila fato ilo tato e malon fo bulu balon fo maralo mu imalo bar say baro le be kala membe kide fatala wala be bulale nyaata fo ko te nyanta ta la nyin sila kar lela hada madin din nimiso anin jakhalo tumo duniya sai wo man suleila duniya e wurunda duniya pastela duniya be sulari molle la mel be sulari ngata duniya la badi muslimol sayna te ko ngoteli wo dungira men to silam la ilaha illallah malaiko safo ko ali bambang yetay la baro li babe tarle nyaato jang ya baro men beke e ko yemen na tu man son na tula ani ko yemen na ke ya ke anyuma jawma to ibebe la ri bambang ntali yela faylo li ngela kaytol be dada bebi jang ngoni adama de mutata dun tawo barzakho kon barzakh français roto e bota dunia e tilinta l'akhirah la ya bankol jurume kan mol men la ko dunia men na ko ya sabu ya ni dia jawol ke ya ñu wara jawol ni ñu ko mume be soto ñin dunia jang adama de way famma ji ke fankanyang yeso yamarola yesla kendono ma wala mu ila kunna diyani la dahati adama de la kallanke ya jube bala jato la sene ya jube lumbena sila isi bula poto kono dula sinandingo to imani dula jarolem bankol ya yuru itulo kono mfangal ka fala kumo kono la akari kuma fanye wala ku petana banko siken tulo kono tenyina lala wala mu abuka bayde banko ka yuru itulo kono de ifanga dingi sitara loring wallahi koto wallahi ifa wallahi bading akali poto nata jang ali poto ke jang ali banku do nata jang ali jando sapi sogo felenti jang ali jando ko ali nyilla nyinkang ali yirol la kang ali fitol la kang mi alon dunya balu ko la wote sonna fanga mena ana sinkolo le ma singelo kang ase pelo fadi poto la ya landi kang e man kuno ci abe dafa nga jaatul sutura kam ala safa ya adama dingo kari inata comme dunia ja lunta nga botana lunta ya dula to anandre ko yo kari inata kodi hanata bismillah ala safa ya adama dingo inata ha dunia ko mel beye marasa saye ko di wala la saye na ta jam bari ta adama de mo dandar laal jama kete tala de ya mar jama kete tala de itulo ya kuma jama moy de
wol kono la yemeri tombon jeyle kendo to wol kono la man so meri tombon naje jagumali to wol fanalu le anin iman so meri tombon na kendo fananto foyete jawma tombon ka kendo fay ila bako nyille ila bara jawobe bako men kono ani la kendo be bako men kono ila sako lule e felenti eyele ala zavade made weje ko bi nteman satalla ntele be bala fanole janka tambi wulu bala meye wulu ntele be bala fanole janka tambi wulu fala meye wulu ولاتنا عمر بن الخطاب سيدنا عمر رضي الله عنه ngwadin kew nana sibo taala abdullah ibn umar ala belo sanji tannin kilingo kola akaya fama je sidna umar fano be minin ningala akayen fa yela akhirata nyadi akayen nasato ni nyinante masanji jalu akayen sanji tannin kiling akay kabiri yambade lummen kana bula fo bi mbe koroso nin kiti ole kono luwolum nka silanya soto fonte dum be kana fonte kana mado luwolum ako wato wati subject kutole kanan kan file kutole kanan kan kayti kutole kanan kan wati wo wati montoro wati wo wati mbadi ite amira ko men fotali sabanye nin karo dam malama banta ko me ko mari ko ma rabbuka ko rabbi allah e mari mu jal tim mari mo alalet man nabiyuka muhammad sallallahu alaihi wasallam ila nabiy mo mu jumalati wala muhammad bala mun annabiy moto ma kitabuka ila kitabu munati alquranul karim kitabi alquranul munna kitabot ma dinuka alislamu dini munamu ila dinote muslimi ala munna dinote ha wama qiblatuka ke nyatali minto lal qaba qiblatin kan nyatali alkabale wala munna nyatali dulate ha sa banta ha tayta arjan wasone yata bakele de hadama do katara kiti o kono kabiri sibade lumen fasara fil babutu wa fela lumen hadama di foka jam faamu de ni ko e marabuka jommu imari goti ta hadama dingo ni kunno beddi yala fangoy ko rabbi allah marigi mo alalati jommu wa alati allazi khalaqani man so men ngantada wa amarani an abudahu ayayyamar ko ngabatu kabatu ha sai wo batoni yewo ke nyaadile wa ala me ko mari gimu ya kanu fayma kanu nga kanule ila kanu nyin kanu nyaadi lo mani ya bara nyaadi jannal be bola wo class auto wo subjecto damma kono wo musanji yirga jamanati man nabiyuka ila nabiyyu mo jonti muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammad bara mun annabiyyu moti muhammad ha wa muhammadu dun ni melunata yetale foy meta nyetale sa yata ya bara nyadi ayata ray daji ko lu melu sata ite sonta wolu la feman son tela ye joli bara woli kono woli foban ani ye bara nyadi la ani watu jumalum ani mun tolemu dino ila dino mu munati muslimi yala munna dino te muslimi ya ha e sonta wala ko itala dino mu muslimi yala te ha sa ite muslimi ya dino ni yata kamandi nyadi dino sonta men nana man so melu la yeta mandile bang ha nyeta mandile dino e bala fala nyinin ka e bala fa sotole dino nyoma ko yele nyinin ke kanyoma ko yokele dino man la fi nyo toro la febu e kan si nyo toro ke febu ka ke ba dino lafta badi ya choko le ta ka kuntule bang dino lafta ka bala fa nyo ye tayo sotole bang dino lafta ka to nyaale fe ka to nya fule bang dino lafta ka tilin tale bang si nyinin ka nyil mu me bela ngoy ke nyateling min tole alikaba etala salo tunku ila salinya ya no le bang
yahla qabla nin bada yalo ne bang nin salo fuma tebulu imma dasa tebulu nyanta ta dala nyame yo no le bang ela salji mutodu ela wuru kongodu ela sujudodu ila karanyadu ila sal sorolu ike karanyadi le itaka karanyadi ika salwato di nyadi ni badi le katar saniyar na bang hani ko sole katare bala bang ika di adi dingirale to bang adi dulale to bang hani imma ha ika di awato la bang febuka di awato la ni tabe salikan wato me be salo kono wotumo yo domoro menke ya halalo le domo bang fo ya haramo le domo fano men be kangala ya soto nyaadi le e fangala ya sambang fo ye so walale ni fangala ya sang kodo menna wana fulo yewo soto nyaadi ya tapale ya la bang fo ya nakar le bang fo ya sunya le bang fo ya halalo le bang fo ya taro le mu bang ilo compile farla sal wa farla salila ini menga sali ina ya sali wato menna wo fano ni soto nya akodo soto nya wo salo ale halo kenya nyimbe jabila killing wala ya saba man sono ya sa woto mun dumbe te marsala e bena juruma la sapika ko ngafa nyami bade muslimolu fongan hakilitu bake nyin dino nyinku sai to betar la nyin konti boli be kono wala na sanna umar ka dinkewe ko akaya sutiyata do man din ma mira fonsi kana umarul faruq shanna umar me yalo mo kilinda mala tartanin kila tema sallallahu alaihi wasallam wala mu jonti wala mu sanna abakarti shanna umar me yalo ko loku aka fan kontibo aramisa ba aramisa lung jongol la barawol be ka kafu nyogoma ka sele santo wala tinna lung la kila nyuma fa ka sun aramiso la sallallahu alaihi wasallam aramisa sana umar ay membara aramisa do tema kuma kanto ke barato abe ka tara lari ngabula ka be safela be ka tara lara bulu akana fan kontibo wala ako katun ala ko ala fan kontibo jannim bali kontibo la fasibu anfusakum qabla an tuhasabu wo fan kontibo nyin kono ntale nyin fo nganyim kiti kar kuntu nganyim kuma kari fo nganyim barakari ke say nyim barakari anin alale yamar kari ye nyota nyaadile nyin kuma kan kari nga kari to nyenne je mboyta kanne nga nakarle sai wona karo e imma mato nye ma nakari sai wo kitiyo be lala nyaadile yomal qiyamah lo lungola katun saryangal yemen nati kitabul yemen sambanan na nabiyo mo yamaro mendi anita ka yamaro menke anita ka kito menke fo ani muslimi yala kito yamaro silo tilintale tatale fo yemanta o man lam yahkumu bima anzalallah fa ulaika humul khasirun ala yala nyame ma kiti wanyama imanta wanyama ibeni misale be bono le akhirah nyim bebe adama din kunkan nyim bebe adama din nyato yawmal qiyama dunya la ni di ale say membe marsakan dunya la ni di abundale membe marsakan nko je bundale nyin kito bebe nyato sa eta mu musolete ha ini kete may nata mata nyaadile yene nyinin kawo bela kela muytati ha yela dimbali mara nyaadile ye nyinin kawo bela ete tabama la men ka tabama nin tabala subjeto kayto nata al futata jema ini malaiko futata wotoma o malaiko mete long etamo malaiko long la yasuna allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna wal alay men foye ka woleke ala me bula men ne buka woke e buka ala soso sekonola wal belorin service le kan e belorin saryanga yamaro le kan ala le yamaro le kan ete ja kon kono jube le fan ngol malon kay tala jumati ayo ita katabala ma dunia balu kono woto a dolominna lu sira ma fe mala la kito bunda ila o bunda ila babumbe woloto ila bunda be woto karado la folo
nim paretan sinadun siro bunda kono haramo nyim bunda kono nga kiskisi bute nya jal nyanta kele tala woto yakan kato jal nyanta lale te ka woto nga wasafe nga ma ki foka pare o kola yasina nga nawo kon kondiro le kanjam folo la khabur ko kono jang janni be taala korda ba kono folo jahannam la ilaha illallah aha ya ka sabuno fo akani diya bondi bala e ka jutu ikela e ke me nyanta l'akhiro nyini nala say man sura wala ni diya la say yi sura tan shaytan wala ni diya la ya hakoli men bori wala ani ke ona kare hakoli men na wolto ye ko na diyo men kala woto e ka to la fly wato do lu mankende ya nkono la kandimi nkungole kandimi mbalo bebe ndimi kanne mantara kende yaring atara yara tabala be jato bala i jato ko yona karol meli beke wo beyena ya be kiskisi je ka be bondi nyoto je inin kewdum mantara nyokan je wodum ni o ibula taw bundal be kono wo be ni li parole mu anin kuma kan anin li paro anin kuma kan bil maqami'a ne dokola mengalo kima ne dokola baadi ngulu ba fala dunya kono jang terolu kanun tewlu kare de ha kare mo kendole mu wallahi kare kenga bala nemo kono nin kare nal sikar la kumo moy ki jafaro kamala dota diamuno la kota ke dolta diamuno la ki jafaro kan dole be ketula ki jafaro kan dole sifa e setambi dola kaburola ma kanga membeje problème o membeje kuo membelari nje niya kala muta wakija faro sabu kamala ifanga ite tambila fanga niyo be bole jato kono la ilaha illallah Allahu akbar ite tambila fanga niyo sibay jato kono barkila ya bangi sallallahu alaihi wasallam ako jamani benala ning meri sima yata al sima yata nyin dunya banko kan al sina jamano lije al nyala dunya la nyo tapale ya dunya la nyo toro hinante ya baliya nyo ngaibo nyo dabaro dunya konola nyo konnante ya nyo hasdiya anin fa wara bambalo famma yita bambalo famma kawa bambalo isidete itamo kendo yedete yedaun foye tambe kaburo karatantangala yenata yafo nato tunning ngakeni kaburu konon koti ngabo dunia fanyo fangala fawa to mansi ha asita nanne de mbawa to kono lalde nin tabiri femma da ko jonji tale fa aji o fajuta mbawa to kono lebi mbedum kanga kono kata wotumo nyin ebuka yim fang to fang mo yitulola barbi woyta futa nyin tembo to bi biabe mo kendo dinding kendo jamaati nyakan bi abe futula jamaati nyakan safobe salila dibobe dunna fitirobe tambila safobe salila dole fang be jetta saf salonya sotola ebe siman na dorong ebe dunna bun kono ay ntaka dunne ngata lale bi mambalo kenya kalamuta etele e balo kenya kalamuta ebe ke filila je wanyama ye kola diala wanya yeta nyim fenjawota kata o ma aka sabu dol bi isitara lori no wakan Suleiman sura ke wala kotake yijutela yela alabato bundañin tuje femben kila ko sallallahu alayhi wa sallam nim musoya ko di afutu kela ka tuje ka ko diyala ni diya kan fengo mume be ka musoñin dankale hatta hitanu fil bahari hani yawli membe ba kono abeke ta musoñin danka ile fankam fando ke kamma wala tapale yakan ke kola diyala fengo be ke danka hanu kunol ni menemenol ni tumbol be katare danka kan woto kammala jemuni ku ya balatani mira taba ni diyani dalila jumala be bulala wala ita muso ebe nyon jutunne ya batili ne kela barato la ban jong
ngame fo kumo kono kana ke insake ni yake isaje atu iman son atu la atu imatu le menasi le slafa tu le fayen eta tu no le fayen nko fen haramu ringlamu ala tuje wala tna kila ko sallallahu alaihi wasallam akonin hadama dingo yalong memba kungoto memba kungo kan wallahi sibo duniya to ye nyaatele l'akhirala nyo hadama dingo yolo membe kunna membe kun kan isu duniya to je ye nyaatele l'akhirala kila ko modol be je yawmal qiyamah sallallahu alaihi wasallam akoy sila barolu ta kela barolu kiskisi kela barolu pesa isitara jikiring yeji ko soto tuma don na bara kendol be na ka nyamen na subjetul kana nyamen na kol kana nyamen na ntade tuma don be kana lale isaje bara jawba tilingana pam ay nyindo mu me be kasara anum ngajum bunda men na teteng muso ete kitabu fulale be bulude enin ala temo barolu ini ke temo nim problème o nata me yalon ko ma sibolum etene yo jutune ya samba ila futu o kono e futu ke kan e man kawon wama fem ma sabu fanyin fen jawu men afota nyin taba jawo men bi musu jama ya kela baluranti ay ke wala ni dia bondi bala ye ko di kela nal futata o subject o mal bu o bundama o kitabo mal yo yele ata dialela asahara mata dialela je madama man tubi ya bula duniya jang ye ko diala ye nyatili kela me alon ko ala yamfa kan ala be yamfa le atale yamfa bali ya kan wole be dunna masibo kono wole be dunna masibo kono de say duniya la ni diya tata say fa futata tembele to say fay kasaro dum muslimiya kono dino kono yaje problème o do fana benala yawmal qiyama wa adama dingul lo kito dulato ala sa foyte marigi eta baluta jamani jonkan jamani kari banku jong Gambia sate jong bakadaji fo aya tara wo Gambia banko ka lonnal teje bang e be jele fena man diamu nyumbundala antene na mamoy enen mamoy ha say ke bota tundu jumala ka URR fo URR lonnal teje bang e be jele fo enen mayta fatandi nyine enen man fatandiro ke nyinna bang ntenena mamoydi enena mamoy ha sate jom bagadaji kato ngakem fangal la sate oti folo alla bagadaji sate o kono fo ayatara karanata je lon nata je bang e be jele enena ma yamar ke bang nena mamoyde ntenena mamoy ben fotande la nyinna ok atal la korda kono karanata je bang e be jele fo enena me yamar nyinna nena mamoy la de Gambia lon nalule ini mel la jamano ben tay felente alilo URR lonnalule ini mel la jamano bente felente alilo bakadaji lonnalule ini mel la jamano bente felente alilo alla korda kono karandal men beje ini mel la jamano bente felente alilo munati nanyim fen haramuri wa ali bukanyin kacca ka muslimolu bondi yakan kayitandi la koy haramu tale nyenka wato men foden nana ma kacca dem mafo etalon na fanandunta problème o kono amisalo don ding fere bulu duniya jang sunguye suñaro ke anata ma boy la korda kono hani to sutigo ma kala muta nyinindir laali tata suñari fenga je la korda kono hanni me sorong e katani sage jama ke police de bay suñari fenga je te la korda la kono e katani say jama la ke de andu ni ala me dema ala man le kan e bulo sino ni bulo nota dorong hanni mandunga tinina na fa kono isudu masibo kono woto kam mbadi ngolu wato fela banta fereng Abdou Camara Shagabudu nga tento ka jayi hatale muta kunyumma masingoto ay tani nako wato banta alibadi malam Yakub Cissé alni wole kacani soto jang GRTS basse kal tento kal jayi almo ale khayro jindi Gambia banko kan radio fanan almu alaya samba nyato ado kulalo almu alaya sone ye bulu bizahi sayyidul wujudul mustafa sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.